Madam, I hope say the next time wey your sister go come look for you, e no go be say you don go meet Baba God. My beloved people, wetin dey play now, I wan come tell una now. Una see this lady wey dey my screen so. Him with the husband, they say that they always dey get gbege. The husband dey, you know, give am woto woto, as if say tomorrow no dey. This last one wey come give am woto woto, the sister come cry come out for social media. Say him husband wan kpai her sister. He say for their family, all of them be girls. He say they don't get boys. He say na im make this him man, you know, believe say he get right to dey bounce on her sister. When she try cry come out for social media, she come let us know say they don go report the matter to human rights for Aba. He say the guy dey use money, you know, dey wet their hands, so they no dey fit talk true concerning the matter. He say right now, the reason wey make her carry am come out for social media, make people come to their aid, make dem help the sister. He no wan make his sister just go kpai for this guy hand. Na so a lot of people actually come out for this woman. Even Harrison equally come out. You know, they report the matter for police station, you know, come involve organization wey dey take care of women wey be say e get wahala. My beloved people, my darling people, make una come hear matter. The man reach where they invite am. Him with his wife. They come make resolution. The DPO say make they try resolve their problem because he don come dey beg. So right now, two of them, they don settle their differences amicably. Now, I see say the two love birds. Now, I see so. I hope say this one wey we dey see, no be the more you look, the less you see. And this woman get five children for this man. And they have been married for 11 years. So woman wey dey with you for 11 years, wey don give you five children, now you dey beat like this, you no see her body. Because they no get any family member wey go fit drag you. His sister right now, the sister dey cry o. He say he don beg this his sister make he no go back to his husband. He say the sister don tell am say they don settle. He need to still go back to the husband. He don, right now, in short, he don go stay with the husband. He say they no dey quarrel again. This video wey una dey watch so, the husband don come social media. He come dey thank everybody, the social media people wey contribute to the matter, say they fit settle. Wey he go report the matter to police, say police don equally settle them. My people, this one wey you don settle with the man, we just pray and hope say na proper settlement o. No cry come out say the man wan kpai you for there o. Because man wey be say if he beat you like this, see your face, see all the, you know, wey dey your face, you still say yes, you wan enter. E good, enter. It's good that they have settled you people, but be wise. That's the only thing wey I fit talk. My people, na the matter be this o. Wetin una think concerning this matter wey I come tell una now? Because me myself, I tire. The sister, she sef, she just dey cry for there o. He say he no wan make his sister go back because he know wetin they don see for the man. Say the man na woto woto him dey give his sister. Eh? Make una hear wetin the man talk o. Make we listen. Okay, let's go there. Anyị na-ekene entire Nigerian Police Force na ndị social media, ndị nyere anyị aka wee mee ka udo dị. Ihe nghọtahie anyị nwere n'ihi anyị emeziela ya, wee na-asị unu daalụnụ, unu daalụnụ. O nweghị court anyị na-agazi, anyị na-agazi court. Nwa anyị gara court mgbe anyị emezigo n'ime onwe anyị. Unu daalụnụ. I kenere everybody. Daalụnụ. N'otu aka ka m jikwa na-ekele unu ndị nyere anyị aka, ndị nyere anyị advice anyị ji were, ndị na-enyere anyị aka ka ọ dị mma. Na-ekelekwe ndị social media niile nyere m aka. Na-ekelekwe ndị police, ndị welfare, ndị DPO niile. Ana m asị unu thank you very much. I love it. Na love matter be this one o. My people, una dey see matter. Love in the air. The time when this guy go give you woto woto, no come meet your sister again, because you see the way wey your sister take dey cry for you. Eh? You feel say the man, he don pet you, make you come back. Anyway, I hope and pray say una dey well o. Make anything wey Nigerians no go like, make e no happen to you. My beloved, na so e be. Una well done, a good day. Whatever una think concerning the matter wey I come tell una now, make una put am for the comment section. I'll see you guys in my next video. May Baba God make you bless una. For one love and have a nice day. Bye.